Hello guys, jatano program haina hailam sakotini na ani katal vlog ko tapung kang ready nijak bazar thangai puja ni bagwi manei rok paigrano puja ni samagri painai tei mutai bo pai tubuinai naitung di ani vlog no soyakarei first to last. Bazar ko subru bangni tung puja ni bagwi नारकेल तो ना लाड़ी तो ना लाड़ी लाइला 50 पेरा वो पेरा दुसो बा हा 50 Tabuk kai matai nai nan phai hapajak nai di busu matai nai thok ma masini sila masa nai thok matai kalar rajak batungo de rikha rajak batungo busu nai thok paper packing khajak ang jotto sitlangne musu kharani matai na nai thok jamani obahai ba nai thok nai di obahai kalar aro bisi nai thoka দাম 400 500 200 300 bahai kemang aro oboni kom dam kurei suk nai thok nai di pua ijang ke mala phawo nai di jotto mala bo dam tunggu mala kaisa ni dam se pura 40 50 60 10 টাকা 20 টাকা দাম হংকে মালা বানাই ঠকিয়া মোটাই বাড়াই ন 150 200 রকমকে মোটাই বানাই ঠকিয়া tabuk hingkai bazar na phai sok paiyui ang pura taratari moida lakha moida 1.5 cup lakha ani cup bai arpore oro somri rikha 1 চামচ obon ta mix khai tungo obo kai khaja sramnani bagwi puja ni bagwi na obo obon gam khai sombai moida na mix khai paikhang kai se arpore kai thogrnai ang tini onek samung payani naidi tabu hingkai thogri rikha ang hingkai to badam thogrgo noktoma thogrna bang sia thogrogoi bukhang kai kisa norom ungo aini bagai ang thogrogoi bunai gam khai thogba mix khaina ang sombai je mix khaimane hai thogrogoi bo mix khainai naidi bo bahai ke ang mix khai tini onek kam payang nani puja ni bagwi nokhogrok bo kisa poriskar khaini nangnai hingkai tabuk khaja snamani pore hingkai ang aro suji songna nangnai aini bagwi samung payang tini onek lingnai emnese sori hamya hingkai sori hamya ni bisingo kam kwbangma khaijaknai hingkai aro lingo tabo hingkai tui kisa khai rwgui bunai ang waisa bai tui kwbang rwkha hingkai pului thangnai kam khe bumaya ongnai aini bagwi tui kisa ke rwgui ang bui lanai bazar mang painani hingkai bo rang thango aini bagwi je ang mansak nogo je pharimani ang khainai naidi ani moida bui ready ongkha tabo moida gam khe mungkhang kai bumani gam khe bukhang kai yagro ka phaya nai de poriskar tabuk khai ang mono 20 minute phungui tungnai o somoyo ang tui kui phainai tabuk ang moida lajak 1.5 cup moida lajak o jaga som half চামচ som rwjak abono mix khainai tabo aboke khaja snamnani bagwi khaja bo puja ni bagwi no lokhi puja ni sombai gam khai mix khai baikha tabuk hingkai thok 1 চামচ rikha ro
jama thok no hingke ang use khaia obo hingke badam thok noni je hanjak mani noktoma thok no use khaini muchuk khaidi ang hingke badam thok use khaika thok romani rok nong no phunuk malia tamani hingke yaksa block khaijaknai hingke ang kosto ongo manthani bagui nongno gam khai phunuk maya bobo haike rwya tabo hingke thok bai gam khai aro mix khainai gam khai mix khai baikha naide tabo hingke tui kisa rogoi busnai naidi ani moida bui ready ungkhatabo moida gam ke mungkhang kai bumani gam khie bukhang kai yagoro ka phaya naidi porishkar tabo khai ang mono 20 minute phungbi tungnai o somoyo ang tui kui phainai gai tui rok kui phaika nokota bisingo khaja slamnani bagui naitung dang bo bahai kislam ani je mansak ang phunuk nai di tabo hingkai budu dui pekha ang tabo hingkai belep khaine abono o jaga o ang baking powder nai baking powder gura bai khainai moida gura bai bo khaimango moida gura bai khaikang kai asa gamungya baking powder gura bai khaikang kai kisaga olo yok phuro gam ke phulego ruti belep khai pekha tabung ka bono lessons ka lesa ke bogoi done joto saman khaiye ani ruti belep khai mani brajatung jakha comment khai sadi nai thoka first time khaja banen nayo ang tini
ni sirap khaimani mungkha naidi tabuk hingkai kare sinai abo kare mani pore hingkai ang uje ani khaja yogjak tongmani khaja yogjagno kaisa kaisa ke oro rwgui chini go chungui tongnai ani je rwngmani ang nogno phunuka ani khaja swnamani chajagui tongkha hingkai please like comment share khainani tapolok di tabo hingkai khaja swnamkha tokai suji songnai tongo onek kam tongkha ani tini ekdom busy kam paya naidi ani suji songmani oro dud rikha chini rikha tabo hingkai oro badam kismis rwnai naidi ang simi badam kismis tui chungui tongjak tabo hingkai badam kismis rwsnai ani suji already mungkha tabo hingkai pujani bagwi jauk sari wngkha mun bati rok kaijak ani bwsai mun kaimani naidi bwsw langcha langcha khe kaijak mun aswk kwbangma bai tipe manje bo silejagui langcha langcha khe kairwbonai ra oro kaisa oro kaisa oro kaisa kairo silejakmani taratari kaiui bainani bagwi athani bagwi langcha langcha khe kaiui bairwkha kore kore khaika hingka bwswk naithok wngkha nailai bwswk langcha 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 khe jebo joto jeng hingkai joto nog gurigui rwgo amase tini ang kam phariliya aswk sorir rok bo hamya hingkai aini bagwi ani bwsaino khairokmani naidi oro kaisa khe langcha langcha khe khairwo nog guriui le khaijak thik no khaijak pabo kisa bo langcha langcha khe khaika ang hingkai aro kore kore khe khai naithok khe kamo bo hingkai onek langcha langcha khe khaio ang hingkai jang pujani bagwi ready khai tongo jotole ready wngpaijak tabo hingkai mwtai usiri nangnai mwtai usirigui paikha hingkai ang lokhi panchali porenai lokhi broto amo pore paikha hingkaisa puja painai স্মরণ হইল তার পূর্ব বিবরণ বুঝিল তখন কেন পড়িল বিপাকে অহংকার দুষে দেবী তেজিল তাহাকে জোর করে ভক্তি বরে হয়ে এক মন করিলা তাহার শ্রুতি সাধু নন্দন ক্ষমদেবী এ দাসের অপরাধ যত তব পদে মতি যেন থাকে অবিরত ক্ষমা কর নারায়ণী উমা ক্ষমাশীলা সত্য স্বরূপিণী তুমি ওগো মা কমলা শ্রেষ্ঠ হতে শ্রেষ্ঠতরা পরমা প্রকৃতি উপাধি বর্জিতা তুমি মূর্তিমতি প্রীতি সতী সাধী রমণী তুমি উপমা দেবগণ ভক্তি মনে পূজে সদা তোমা সুরনর সকলের সম্পদ রূপে জগর সর্বস্ব তুমি ঐশ্বর্য tabo hingkai puja complete wngkha naidi ang mani laddu rok khaja rok goja suji rok ani je ang phari mane ang khaika hingkai aro barbakini hingka bazar paina nangkha nije khaimaka hingkai mungsa mungsala painani yogo apabo kisa kosto bisi tongkle na rohit tabo hingka prosad salai tongo kabangma borok phaijak patlono ba kisa video khaira na patlono lachi jakbo patlo se tani lachi jak sakle naksa jong baji phutera nai naitungi chini baji koita phute nai kaisa kaisa ke
11 12 ডাবল ডি করে কোনগো ডাবল ডি 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 खत्म